Sadag. Napalabas, sinaludsod ni Albert kini Doña Caridad, no adda pa kainaigan daytoy iti panagbaliw ti panunot ni Laika apumanaw, ngem naglibak ti Doña. Iti may sagundaway, napan ni Don Fausto iti balay da Doña Caridad. Nagsarita da adwa, ket saan ang nagustuhan ti Doña, dagiti nadakama ti Don agayem ti asawa na. Apaman ang nakapanaw da Don Amado ken Don Fausto. Saanen ang nalapdan ni Doña Caridad ti pungtot na, ket nilay kakumati pagpapasan na akabilen, ngem kilaat ngay masidig ni Albert, ket inatipana ti inana. Iti panagsarita dagiti agina. Saanen ang nailimod ti lalaki ti riknana para kanilay ka. Kabayatan na, makumikumet da Don Amado ken Don Fausto para iti plano da. Itagagayem, denggen nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Sada! Masken na mayinkod ko amin dagitoy. Amok, panyero, ngem panunutem met, addan idadta. Saan ta nakas kadagiti agtutubo ang napigsada pay laeng, nga ureg malmalem da ang nakababa diti computer. Sabagay, Kas kanyak, tapnusan na mabanugunay ti matak, buy-buyak man dagiti viral dito'y internet. anyakan sa kas kalag tutubo, panyero. Agure ka, panyero. Kita ang manda ito'y may sa viral video dito internet. Anya day taya. Hindi ito'y na. Kita Diyos ko, ni Misty day ta, panyero. Wan, panyero. Kat ti babaya kinabil na itimol. Kita Nilay ka. Wan, panyero. Awanan ti sabali. Nilay ka na ita. Una yan ni Misty. Nagalas at talaga ti ugali na. At dapay, kita Ni Caridad. Wan, iso ti masidag kadakwada. Kat, iso ti nangatipaki ni Misty. Panyero, jak magustuhan da ito'y anakitak iti internet. Panyero, balakat ti may sagayam. Saan mo basta sungatan ni Misty? Laglagi pam. Agat atap dayjay. Naskan nga ganad ka, panyero. Sana rumbang agdarasudos ka. Tamangan no nakarkaro ang mapasamak ti pagamamkam ama iskandalo ni Laika. Nana si Mang, anyatan di mapaspasamak ka dagiti agina. Laika, balasang ko. Mga no anyamot ang tinapasamak. Saan tamot maminan ang nangagtisaritaan da? Tanagtali na agtalatan dito'y. Saan ka anatagari? Amangan numanggagda ka. Nana. Narigaten. Amangan no anya ti mapasamak numanggagda ka. Amangan no nakarkaron nga agpungtot ni Senyora Caridad no mabisto na ta pagsarsaritaan ta ida. Makonsensya ak, Nana. Ha? Apay ko ma. Siyak ngamin ti makagapo. No apay ang nagsubang dagiti agina. Diyak maaklon da ito ya. Saan ang mabalin? Agayat ni Albert iti babaonan na. Ha! Saan ang mabalin? Anya ti arambitak. Kaya't kung ay papas ti pungtot ko, nga masiguradok adyak maipapas, talapdan naklakit din ni Albert. Ni Misty. Awagak ni Misty.
Iso laang ti amok apang ibuksilak ita, iti marikriknak. Nana, remor ni Senyora Caridad. Laika, Nalaos ti pungtot na. Amang ano anya ti mapasamak kan kuana iti papanan na. ha? Madanagan ka iti mabalin a mapasamak ka ni Senyora? Apay ket din ajak agdanag, Nana si Mang. Ay, una yan. Talaga anasingpot ka. Nana, Ano sa bali lang ata? Amang ano idawat da pa yun ama disgrasya ti tao anang pasakit kadakwada. saan ama iparbang ti kasta, Nana? Laika, Saan arumbang nga ilunod mo ti pada matao? Taamangan no si kanto ti pagbalatakan ti amin. Panyero, namnamaag akabala makontrolan ti rignam. Ay, Panyero. Narigaten, ang mga no nakarkaro nga agatap ni Misty kunakmanan. Ikagumakalap dan tiriknak, Panyero. Iso na lang ta. Panyero, Saan na maisina iti alintataok tinabuyak iti internet. Dinangran ni Misty ni Laika. oy, itala nga maawatak, Panyero. Dayjay lakit iti makagapo. No apay ana sa kanyak ni Simang akasla tatagas ana pasamak idirimuar ni Laika. Aniya. Sigun kini Simang, sana nasaya ti jar ni Laika idi Simang pet. Ngem saan na akayat nga ibaga ti makagapo. Oh, talaga nagalas ti aramid ni Misty. Saan ko ang magustuhan? Tita Caridad, kalatay ti apanangkid daw yung agsalak tayo Pasensya kan, Misty. Tita, Sika lang ti amok at tao ang makaawat kanyak. anya nga minti parikot. Anya ti parikot ko na, Tita Caridad. Rombang nga ta nga ibagak ka ni Misty. Ti inaklon kanyak ni Albert. Tita, are you okay? Awan mat iha. Iso na lang tadyak malapdan ti suron ko. Kadag iti kabalay ko. Nang ronay ti dayjay babaunan. Dayjay man gaya man ababonan. Talaga nga iti uray kaano man. Sa iro dayjay. Riribok iti biyag. Naku namon na. Iso asapay la kumata sa anak kasing akan ka iha. Si ka lang amin ti amok ka makaawat kanya. Napanan ni Caridad. ay na, senyor, di mi ammo. Kala at latan arimwar, apaman na nakapagsarita da kan ni Senyorito Albert. Anya? Nagsubang da ngamin, senyor. Iti anya agapo. Danda ni manen kinabil ni Senyora ni Laika, gapu itiluksaw na. Apaman ang nakapanaw kayo kan ni Don Fausto. Ang inatipan ni Albert, kat daytan ti gapu na ti panagsubang da. Anya? Dayta ti agpayso, senyor. Ay, nagdanag ak nga rod. Nagdanag kami kan ni Laika. Ket ni Albert. Adda iti silid na. Nilay ka? Adda ijay komidor, senyor. Ala, panawan ka pa dito, Simang. Kasaritak ni Albert. Tita Caridad, saan kayo matan amatagdagari? Ha? Talaga anak karo ti suron nyo Aklonak, Misty. Well, don't worry, tita. Adaak dito'y amangan dingay kada kayo. Agyaman at iha. No man nugot kayo. Adda amok a lugar a posible a makatulong kada kayo. Tapno makaaliwaksay kayo. Ha? Kaya't yu timapan ichay, tita. Ipasyar kayo ichay.
Kasanon tilugan ko. No worries, tita. Iba tita pa ilang iti parking lot to'y restaurant. Aramaten tala ang iti kotsek, tamapanta iti ibagbagakan ka a lugar. Kastagayam tinapasamak. Amo, saan anaklon ni Mama timbagakan ko na, Papa? Albert, Nadlaw ko tinakaro apong tot itilangan. Idi imbaga ka jak itulok apasakitan na nilay ka, gapo tayo ayatag. pudno aparikot tinapasamak iti nagbaatan nyo iti inam, iho. Ngam dayawan ka. Ah, Mas daaw ka. No apay ngayong baga ka, dayawan ka. Papa, Dayawan ka. Tanaturad ka ng ibagakan kwa na iti pudno amarikliknam. Siya kidi, jak pulos na iturad nga insawang kadag iti dadakkel ko. Adjak ay ayaten ni mamam. Papa, Ngam sana kaya't asawan dayta. Ang nagbabawi ak. Gaputa na sursurok met nga inayat ni mamam. Kan kasi tinakunakon kan ka. Dakkel ayaman ko itinamarswa. Tanudyak na asawa ni mamam. Awan kaket kuma. Aputot ko. madanagan ak, Papa. Amangan na niya ti mapasamak ken ni Mama. Di kagdanag. Padasak nga awagan. Iti kasta. Maamuanta no sa dino tinapanan na. Nagpintas nga agpaiso iti daytoy a lugar. Makapasalipok kag iti rikna. Nang runa no maaplawan na katinalamiis, apuloy ti angin. Makalipatak nga oray ka... Ni Amado ti umawawag. Jak songsong batan. Baybay ak nga agring ti cellphone ko. Amangan no addan ije balay ni Amado. Kat naamuan nan no anya tinapasamak. Nakapagsarita nga tanda senyor kan Albert, nana si Mang. Ay, jak amulay ka. Apay ka di. Nasaludsod ko laang. Ay, nakapagsarita da siguro Anya nga tati mapasamak. Anya ti kayat mo asawan. Amkak namin nga amangan no daytoyan ti pangrugyan ti nakaro asusik ti pamilya da Albert. Pinatuloy ko lakuman ti pimanaw. Saan ko napasamak ti kastoy? Laika, balasang ko. Talaga makonsensyaak, nana si Mang. Basol ko amin dagitoy mapaspasamak ita. Saan? Awan ti basol mo. Saan ko maakasta? Di mo pabasulen ti bagim. Tita, sinumbatan niyo kumaan ti awag ni Tito Amado. Jak kayat, iha. Tita Caridad, Amangan no imbes sa makalipatak. Kat nakarkaro pa'y amasurunak. amuyo tita. Itala ang anak kita kayo akas na. Nalaos ti pungtot yo. Pasensya ka na, iha. Awan anyaman na, tita. Imbagak matan. Nakasagana ak amangan dingay kada kayo. Agyamanak. Agtali na tayo dito'y aginggat kay kayat yo. Itikas na, mailiw-liwag yun no anyaman ti marikrik na yo. Naibagakanyak ni Simang abababalawan ti bagim, balasang ko. Senyor, Awan ti basol mo. Talagang amin nakasday ti ugali ni Caridad. Nakaro no makaungat, kat kumpurmilatan ti pagpupungtutan na. Iso apang asim. Saan mo pabasulan ti bagim, ha? wen, senyor.
Among balasang ko, mababainakan ka. Isong kid daw ako iti pamakawan. Senyor, Jagmat magustuhan ti aramid ni Caridad. Ngam narigat atub nga rin. Ta sabali ti taray ti panunot na. saan aron bangagkid daw kayo kanyak iti pasensya, senyor? Laika, Orno senyor la kumantian yaman na parikot. Kat ikarik aliklikak ti makaaramid iti saan ang magustuhan ni Senyora Caridad. ada nagsardang alugan. Ni Senyora Daytan, senyor. Laika, saan? Di ka mapan. Sa kunti mapan mangilukat iti gate. Naimbag matadakan, Misty. Wen, Papa? Nagapwam. Imawag itay iji opisina ngem awan kay jay. Nagkuyog kami kini Tita Caridad, Papa. Nagbanding kami. Anya, ni Caridad manen ti kinakuyog mo. Apay, Papa. Ada ka di parikot? Awan matidakas no nagkuyog kami man kini Tita Caridad, ah. Awan ti dakes na no awan ti aramidem apakaibabainan. Ha? Mangibabain ka, Misty. Anya ti mapasamak iti saritaan dagiti agama a Misty ken Don Fausto. Gagayem, di liwayan adenggen ti tuloy ti nobela tayo a napauluan. Sadag! Sadag! Napalabas, nabuya da Don Amado ken Don Fausto iti internet. Tinagbalinen a viral a video ti panangkabil ni Misty ken ni Laika iti maysa a mall. Nagpungtot ni Don Fausto iti nakita na anapasamak ngem binagbagaan ni Don Amado anas ken ngagtanang daytoy. Iti sabali a bangir saan na maaklon ni Doña Caridad ti imbaga ni Albert nga ay ayaten na ni Laika. Nakisinarak nga rod ti Donya ken ni Misty tapno mailiw-liwag na ti pungtot na ngem awan pa iti imbagbagana iti babae. Iti panagawi den ni Misty iti balayda. Kinasarita dagos daytoy ni Don Fausto. Itagagayem, denggen nyo tituloy tinubela tayo anapauluan. Sadag! Nagkuyog kami kini Tita Caridad, Papa. Nagbanding kami. Anya, ni Caridad manen ti kinakuyog mo. Apay, Papa. Adda ka di parikot? Awan matidakas no nagkuyog kami man kini Tita Caridad, ah. Awan ti dakes na, no awan ti aramidem apakaibabainan. Mangibabain ka, Misty. Papa. Kunak no nasingpet kan. Kunak no awanan ti sigud a kinasupladam ngem nagtalinaed latagayam. Ne, Papa. Anya ka din day tangay bagbagam. Apay akasta ka maten. Di kan agin didiam mo. Amo kunti amin. Nabuya kunti viral a video iti internet. Anya a video, Papa. Natangken at talaga ti ulbod mo niya. Tapno di kan makalisipay. Ibagak man laangan. Amo kunti inaramid mo kanilay ka ijay mall. Ti panangkabil mo kan kuana. Nabuya kunti viral a video. Mangibabain ka, Misty. Awan apulos ti delikadesam. Agasam ti kasjay nga inaramid mo. Kuha, Papa. Let me explain. Awan ang tinasken nga ipalawag mo. Nalawagan na buyak ti amin. Kat ura anya ti ibagbagam. Sika tinangirugi iti gulo ang napasamak ijay mall. Di nakitaon iti kasta, Amado. Jak magustuhan ti kasta adjar mo amang kitkita kanyak.
Awan mo ti dakas nga aramidak ket karidad. Dakas lang ti panangipapan mo iti panagkita. No adda tinaalas nga inaramid mo, adi mo ibagbaga kanya. Anya ka di manan ti sasawam. Sangsangpet kulaang, ngam kastakit din ti ibagbagam. Saan ka na makapaglibak, karidad? Amo kon ti amin. Anya ka di manan day taas sa asawam. Mabalin ka di. Napudot ti ulok. Pinadas ko laan na paninliw-liwag ti pudot ti ulok. Isuarim warak. Di nakrubruban ita, amado. Napudot ti ulom? Makapungtot ka? Gaputa na amwam at imbaba inyo kinimis ti ijay mall. Ket ay ayatan ti anak mo? Kasta ka di. Ha? Imbaga kanyak ni Albert ti amin nga imbaga na ken ka. Inlawlawag na kanyak. Kat? Awan ti aramidem, amado? Di mo man lalapdan ti kinamauyong ni Albert? Saan a kinamauyong ti agayat? Anya. Amumet no kasano ti panangiduol ko kini Albert ani misti ko matirumbeng a makaginasat na. Ngem talaga adi na kayat ni misti. Gapo Ta di... sino ti rumbang nga ayatan na? Ti maysa a babawnan? Para kanya. Nalpasan dagiti gundaway akanayon kami nga agsubang nga agama. Gapulang iti panangiduol ko kenkwana kini misti. Nahustuan na ititawan ni Albert. Ket impanagnag na kanyak. Akabalan ng tiag desisyon para iti bagina. Isuan niya matiagbalin na panghedeng na ita. Saan ko akontraan? No diket suportara. Nana, agsubsubang samat na senyor kan senyora. Kasla na alingag ko titimot ni senyora. Kasla makaungungat. Laika, saan ta ko maabyangan idhan? Nana, Pangaasim, saan ta na makiraman pay? Narigatan, no maibawing pay kadata ti pungtot ni senyora. Ammumon ti kayat ko asawen. Umdas ko man dagiti napasamak iti kalabas. Tapno maamwam asaan arumbang apakibibyangan taida. Tatalaga nga awan ti ipirpirit ni Senyora Caridad. Ti ammo ni Misty, nagtungpalak iti impaaramid na kanyak. Di na ammo, nga inasikasok laeng ti maipapan iti planok. Apan nangagom iti amin asa ni kwada nga agama. Nalaing di abogado a kinakonsabos ko. Bilibak iti trabaho na. Bilibak iti amin nga imbalakan na kanyak. Patyak nga awan ti maaramidan pay da Misty no bilang. Ha? Ni Misty tumawawag. Ay, sungbatak adagos. Tapno saan kit di adumlaw. Nalpas mo ka din timpa si kasukan ka, Dan? When Misty, kinabudno na. Nakaimpakiak pa yan. Tagsubyak dita lugar tayo ito nagsaba. Nasayaat nga rin na kas na. Adda kala ko maditoy, Dan. Adda ko mapagkamangak. Apay Misty, anya tinapasama. Dan, Agsang sangit ka kadi. maluklok sawak, Dan. Diyak maipapas ti luksaw ko. Anya? Diyak ang muno asin at ipagkamangak kita. Misty, doon niya man ti pagdadala na mita. Patib ka rin ko matipaginakam mo. Siya akong urahin ti bigat. Ina ko ni ti terminal itamot laan. Agawid akon. Dan, Di ka na. Sumangpot akon. sige, Dan. Sikat ti makaam mo. Nalabit adi mo pa'y amo ti may papaniti magbaga ka video, Albert. Talaga saan pa'y papa? Podno agar aramat akit internet. Gam para lang kadagiti transaksyon ko iti negosyo.
Isuadi mo amo ti may papaniti dayjay video. Talaga na alas to ugali ni Misty. Katamok papa. At damot lang pakainaigan ni mama iti dayja na pasamak. Albert, Agpada dang awan konsensya na. iho, Makapaluksaw tinamok kada kayo papa. Ngam ikagumakalapdan ti bagig. Tamok. Nalauson ti gura kanyak ni mama. Gapo iti panangaklon ko kunkuana iti marikrik na. Nalawag gaya man. Jak paikit din nakaputa dagos. Kaputa. Limuar nga tan ni Misty. Nagsapan. Sumiri pa kiti tawa. Amangan no sa bali mo't dayjay. Di Misty talaga jarimuar. Di na pa yan inrikap ti gate. Anyan ni Misty. Ay, amo ka na sakit tinakam dayjay. Gapo iti panang kumprontar ko kankwana. Ang basol na mutlaan. Kat panagkunak. Dimtengan ti panawan asaanan arumbang nga agbutengak iti mabalin nga aramiden na. Nukas jay akaunget ko gapo iti basol na. Di na kon mabalin abut-but ngen ita adangran na ti bagina. San kon nga itulok. Laika, jay bilin ko kan ka. Ammom mat siguro no anya ti rumbang aliklikam. Uwan na si Mang. Agan nagtalatahan. Ammo ka nakaro ti tensyon ita diti balay dagiti amo ta. Saan ta nga ammo no anya ti mapasamak? Narigatan. Di kagdanag na si Mang. Liklikak dagiti amok a posible a pakarubruban ti pungtot da. Nang runa ka ni Senyora. Nasaya at launay. Alan, ituloy tan ti agtrabaho. Tamangan no lahat nga umay dito ni Senyora Caridad. Parbangon pa nakasang petak. Linaplapdak lang ti bagik ngay mawag. Wino nagtekskin ka. Taam ka nga mga no maistorbok ti panaginanam. Inawagan naklatta ko man ah. Pasensyakan ko nakmat. Diyak kayat ang maistorbo ti panaginanam no bilang laang. Anyaya ti napasamak. Kinaungat nak ni Papa. Gaputa na buya na iti internet tinaramid ko kinilay kay Jmol. Anya? Mangibabainak ka no? Ta tinutupak tikas kinilay kay Jmol. Katidakas na. Nagbalin pa'y a viral iti internet. Di na kumakagura. Ngam adda punto ti amam. Ni Papa ka di ti ayunang, Dan. Saan nga iti kasta, Misty? Ngam iti daytoy agundaway. Saan arumbang apailuyos ka iti soron? Ken pudot ti ulom. Utag tinasken apagandaram ita. Tapno maamiris mo, no anya ti kasayaatan a solusyon iti amin. Aga tapakdan. Anya ti atapem? Amangan mat no adda palimad ti amak kan ti babaunan da Albert. Anya? Sikamat. Imposible mo't atutupan ti amam ti babaunan. Basta, kayat ko ti makasigurado. Iso adenggam no anya ti kayat ko ama pasama. Kasayatan no kasjeng agpupok iti seledmi ni Caridad, si Mang. Senyor, Maliklikan ti sana na sayata mapasamag. Maliklikan ti pan nakapasakityo. no siyak. Nairwama kon, senyor. Nabayag akon nga agpapakahi kada kayo. Nila ang layka ti pampanunutek. Si Mang, Amuyo met akasla anak kon ni layka. maawatan ka si Mang. Kaya't maragsakan ak iti kastangar aramidam kinilay ka. Senyor, Kasapulan nilay ka ti mangisakit kan kuana. Tamumet, dakkel ariri,
No da kami kini Albert ti mangisakit kan kuana. Maawatak, senyor. Sabagay, urean niya. Sarangtan ni Albert no may papanan kinilay ka. Ha, Gamno siyak, nas ka na dumistan siyak. Ngamin, sabalya talaga ti panunot ni Caridad. Katjak kaya tamarubruban tinagalas nga atap na. Nukasta nga isakit ko ni Laika. Talaga adyak maaklon ti imbagbaga kanyak ni Amado. Iti rabi. Amin dakitoy. Nilay ka ti makagapo. Jak na panunot a posibli gaya man ita ti kasyaya. Sabagay, high-tech itan. Di minadlaw ka ni Misty, no asino kadagiti adda ijay mall, tinang video kada kami. Tati atensyon mi idi kat addalatan kanilay ka. Ngamsana bale, total, kinumpronta na ko ni Amado. Patya kanalpasan ti amin. Awagak man kit din ni Misty. Amwak no anyamatan ti mapaspasamak kan kuana. Naamuan matan ni papati aming tita Caridad. Nalaos ti pungtot na kanyak. Mangibabainak ka no. Imbagakan ka ni papampikas ta? Wan tita, isungarod ana sakit tinakam ko. Kat nakarkaro anarubruban ti gurak iti babaunan nyo. Kasayatan kuma, numapukaw laangan ni Laika. Tita, Numno papanawag. Jakon makabalas. Jakon maparigat, iti husto. day tangarod ka tita. Saan yun ama ipapastilok sa'yo? Naku namon, Misty. Kat, anya ti plano yo, tita Caridad. Tumaytay migak laang, iho. Isuasan nga agsig, sigurado day jay ang Laika. Tatalaga adyak agsardan, aging ga adyak maipapas ti pungtot ko. Magustuak day nga imbagayo, tita Caridad. Talaga, Misty? Amam mo na kon. Sa anak nga agsardan, aging ga adyak na ipatungpal ti kayat ko. Amok day ta, tita. Iso nga uray pa'y kasjay a kinaungatnak ni papa. Ikagkagumaak ti agkalma. Taamok nga dakamat amang ibalas kanyak iti dayjay alay ka. Di ka agdanak, Misty. Talaga, ngaramidok day ta. Agyamanak, tita Caridad. Ngamaganat kayo laang. Taamangan no nakarkaro adumakkel tiririyo ken ni Tito Amado. Inuta kon nga ornusan ti amin. Nakasarita kon ti abogado. Ket nabalakadan na kon iti rumbang nga aramidak. Mabaybay-ak iti nabayag a panawan ni Laika nga anak ko. Takasano? Jakmat ngamin amo anaaddaan kami iti anak, iti da indi Salome. Naamwak la ko ma iti anasapsapa. Naaramid ko kumatirumbang. Ngam kalaat mat ngamin anagpukaw iti ni Salome. Ket jak amon no napanan na. No amok la ko ma iti ti kasasaad na. Naaramid ko matirumbang. Ket awan ko man ti parikot ita. Ngamsan arumbang nga isidir ko ti amin iti day ti Salome. Nang runa, makadlawak Itay pay lang asumursuro ti kotse nga adda iti malikudak.
Anya ti mapasamak kani Don Fausto iti dayta gundaway. Gagayem, di uliwayan adenggen, ti tuloy, ti nobela tayo anapaulwan. Sadag. Insurat para iti radyo ni Ferdinand Feria ken itimet direksyon Jun Ributazo. Musika ken computer recording technician Mark Molag. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iti inkay Panang Tarabay.